ꯚꯥꯏ ꯑꯔꯤꯛꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯆꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯝꯗꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯕꯤꯒꯅꯨ ꯀꯀꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯄꯥꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗꯣ ꯄ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯝꯇꯪ ꯁꯦꯝꯕꯤꯌꯣ kakak kaya target bunga mapan tare mapan kakak si ahandiro wan nanti bunga miju tara mapan tara lo pinere se si pedang lagi ayo se selalu gitu untung lik kerap anggang nenek untung buku udah tri nih macam mi ini kok Kaino talab Bhai talab yang terba yaw Hoy ne am ta sagin simbal se ngari yari jada je hapsal laga phat thikayu ai haudo male he sai ra oina makpani ado bai di na hangi uti sida kano ki thiba mi jing je si jone talab che sar di ne mamai ga chet na la prit langi o adudi hai sinadi ai hekta sar ga cha da noi na khangoi thari thaje kidre adudi ai su thibni na tang phajabra tang gi sari je sak phajana bane dai karim gi natte ma phone tare manam di nungsi re he kara kui na thitra di haw ke ba cha ba je phajana thitlo tumam dai ja sallo ba nang koi nei nupi do bang na thola da si pura berani mi haw ni he aseng we ha jo bai ma phone tare angam ba ji de ekta langda gra ge aseng we di tholakani ko bai shit khara je orian cha na ba tham lo la ha jo gitre adu na kali no nga ge di cha draga ngasi ba chani ngai du na us nang ju pura berani he bo sa ba ju hai kana saning ni duga tonga ho ni sel lo ra ge kainom di saning greda ngasi di kana di khet sige us nang ju pura berani he bo nga ko bai adishi election oh ada ni gila oh sidai wene khele ngasi di bai ni ra sa yang kan khoi de ni ra ni khoi bai talab yaw ko bai as yaw ge da bai ni ra ja ba gi wakan do ka thado ke do ge bai asmai sum ni le ne bai talab yaw dro bai talab am to ti biro mo ko no bai as bai yam sani to ni da bai sa nam thi ngai pai do nang bo lai sa ya dro nang bo na bai jem ma le bai bai nang di yaw ije ning da bai natte kai bo cha de ai cha de thazre yong tu are du di bai ai check tok tam na du di thade de bai ngasi ngarang pun mana te bai thade de bai yaw de ai check tok kai yaw da me mi kai de pa ta ngang yaw da me mi man pije ning da bai sha ga ma masi maya ga do yari ga do ai tak da no masi am pen de bai so kan ti si aina hadi khar khar su leira sa ni ga da sum sa le ba si oi di hingdong ma le free da sa ba se hau ya salu gi bai ang ye bungo ningon de khela ni ra sa bra bu sidin ga to para pala ga nang sidu yu kali no hai mun ai chọn ai yu thau cái nó đi sang Ingrid à
ꯑꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯦꯠꯂꯨꯔꯒꯦꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯀꯀꯥ ꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯃꯨꯛꯕꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯕꯤꯛ ꯐ꯭ꯔꯦꯟꯅꯤ ꯀꯀꯥ ꯑꯣ ꯊꯦꯡꯛ ꯌꯨ ꯑꯗꯣ ꯀꯀꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯦ ꯀꯀꯥ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯒꯨꯝꯕ ꯈꯥꯏꯅꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯀꯥ ꯑꯣ ꯌꯥꯎ ꯑꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯤꯇꯪ ꯆꯥꯖꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯀꯀꯥ ꯊꯦꯡꯅꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯍꯤꯡꯗꯧ ꯃꯥꯜꯂꯦꯍꯦ ꯆꯥꯎ ꯄꯦꯟꯅꯕ ꯆꯥꯎ ꯀꯀꯥ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯌꯥꯔꯕꯣ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯀꯀꯥ ꯆꯠꯂꯨꯒꯦ ꯀꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯍꯣꯏ ꯑꯣ lupa kun piba sajan wong ni chakla nei ko 미닛 카라기 마뚱다 ngасai nupadubu tholaktriba jala oh lai kadang chatro wa oh chatoi oh do ngasai sajan do kitang ka mo gi hagi taw oh sajan do kai lupa kun piba nang lei ngam dro ko chao yar ko challe sa do gi kai re kai do lei ra chao doi no ni ra sa gi anu fare hore nungdang su konani hayeng ju sa ni hapchang ga gi kaw do asi nu pa dai na mukbang tar ngai lak phoi di ai gi mukbang loi na mak sa thu ko ma han gi ai sak to pai kenom chaning greda bai ꯋꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯚꯥꯏ ꯁꯨ ꯀꯃꯥꯏ ꯀ꯭ꯋꯥꯅꯤ ꯀꯃꯥꯏ ꯆꯥꯛ as bai ai chari bai ai sao ta tu ngai bai kwa saning loi bai diksal le bai nang ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯅꯁꯥꯅ ꯂꯩꯗꯅ ꯈꯣꯠꯇꯅ ꯆꯥꯕ ai dum chai di khang na to ꯀꯥꯎꯏꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯤꯅꯟꯗꯗꯣ ꯃꯥꯒ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯁꯦ ꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯆꯥꯅꯁꯦꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯔꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯎꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯄꯩꯁꯥꯁꯨ ꯂꯨꯄꯥ 1,000 ꯈꯥꯏꯅꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ 1,000 ꯈꯥꯏꯅꯗꯣꯏꯅꯦꯕ bai ai paisa ga isa ka ni ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯗꯤ ꯇꯤꯟꯅ ꯅꯣꯡ ꯐꯥꯗꯣꯛꯈꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯝ ꯂꯤꯛꯁꯜꯂꯛꯑꯗꯤ hoi phare bai adi ai paisa thige hayeng chak chana na badu bai ꯍꯣꯏ ꯚꯥꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯣꯏꯕꯤꯔꯣꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯌꯦꯡ ꯐꯖꯅ ꯀꯣꯛꯇꯒꯤ ꯀꯩꯗꯒꯤ ꯌꯦꯟ ꯉꯥꯅꯨ ꯂꯣꯏ ꯁꯨꯗꯣꯏꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯅꯪ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯆꯥ ꯌꯥꯅꯤ oh phare bai chalu gi ga ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗꯧꯔꯤ ꯃꯥꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯝꯗꯣꯏꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯨꯄꯥ 1,000 ꯈꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯨꯄా 2,000 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯥꯁꯦ ꯆꯥꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯝꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯁꯣꯝꯗ ꯌꯨ ꯑꯇꯥꯡꯕ ꯂꯩꯔꯒ ꯊꯛꯇꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ khaba yauduri na hoi ne injang hauduri ngasidi already okhara sumaina mafaido maina aida chiaba hawni La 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 ngasidi as bai ngasidi as thinungai bai yeah bai manadi sa leram di kaina phꯦꯡꯉꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯗꯧꯅꯤ ai khoinadi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯏꯕ ꯂꯩꯗꯣ ꯄꯩꯁꯥꯗꯨꯅ ꯌꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯧꯔꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯩꯁꯥꯗꯤ ꯂꯥꯎ ꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯤꯂꯥꯏꯔꯣꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯦ ꯀꯔꯦꯝ ꯅꯝꯁꯤ amane kino mabani na lesani pai lai china lupa 1,000 pura chatkhraga moini gi hona bido amuk tawra la am dau male masi as loi bai ꯁꯥꯗꯤ ꯚꯥꯏ ꯁꯥ ꯂꯩꯗꯧ ꯄꯩꯁꯥꯗꯣ ꯚꯥꯏ yu lai thokre bai ꯌꯨꯗ ꯂꯣꯏ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦ ꯁꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯗꯤ
ꯑꯁ ꯁꯤ ꯆꯥꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯁꯤ ꯆꯥꯅꯕꯅꯦ ꯁꯨꯜꯕꯨꯜꯒꯥꯅ ꯍꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯒꯗꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯅꯥꯎꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯝꯗ ꯊꯥꯎꯅ ꯐꯤꯡꯂꯨꯔꯀꯥꯟꯗ ꯑꯁ ꯅꯣꯏꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯣ ꯚꯥꯏ ꯋꯥꯏꯟ ꯊꯛꯑꯒ ꯑꯦꯅꯤꯃꯦꯜ ꯆꯥꯔꯒ ꯋꯨꯃꯦꯟ ꯂꯛꯅꯕꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯤꯍꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅꯦ ꯚꯥꯏ ꯍꯥꯏꯖꯜꯂꯣ ꯁꯦ ꯊꯛꯆꯜꯂꯣ ꯊꯛꯇꯕ ꯅꯨꯄꯥꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯔꯣ ꯃꯤꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯃꯣꯏꯅꯤꯅ ꯌꯨ ꯊꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯍꯜꯂ ꯊꯝꯕꯅꯦꯕ ꯑꯙꯥ ꯃꯣꯔꯥꯁꯤꯡꯅ ꯊꯛꯇꯕꯩ ꯋꯥꯅꯤ ꯁꯦ ꯃꯥꯔꯤꯌꯣ ꯑꯩ ꯇꯨꯒꯅꯨꯀꯣ ꯇꯨꯒꯅꯨ ꯅꯪ ꯂꯣꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯛꯑ ꯊꯛꯑ ꯁꯨꯝ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯊꯛꯇꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯐꯖꯅꯗꯤ ꯎꯁꯤꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯔꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯚꯥꯏ ꯑꯔꯤꯛꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯟ ꯆꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯁꯛꯇꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯔꯤꯛꯄ ꯀꯥꯏꯅ ꯑꯔꯤꯛꯄꯁꯤꯡꯁꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯝꯃ ꯆꯥꯊꯣꯛꯏꯅꯤ ꯀꯥꯏꯗ ꯊꯛꯆꯒꯦ ꯑꯩꯅꯦꯍꯦ ꯑꯙꯥ ꯃꯣꯔꯥꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯌꯥꯝ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯦ ꯅꯪ ꯚꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯌꯨ ꯊꯛꯏꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯡꯁꯤꯕꯨ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯖꯥꯠꯅꯣ ꯚꯥꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯤ ꯄꯨꯡꯁꯤ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ ꯚꯥꯏ ꯁꯖꯤꯕꯨ ꯀꯩꯁꯥ ꯇꯥ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯄꯨꯡꯁꯦ ꯀꯤꯌꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯏ ꯈꯨꯇꯛꯇꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯑꯂꯤꯛꯄꯅꯦꯅ ꯍꯥꯏꯒꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯑꯦ ꯍꯥ ꯂꯤꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯧꯗꯕꯅꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯁꯨ ꯈꯪꯉꯝꯃꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯌꯨ ꯊꯛꯇꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯅꯣꯏꯅ ꯅꯤꯔ ꯆꯥꯏ ꯍꯥꯏꯒꯤꯗꯥꯏꯅꯦ ꯍꯥ ꯆꯥꯕ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯂꯣꯏ ꯆꯥꯎ ꯑꯩ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯍꯤ ꯆꯥꯛ ꯀꯣꯟꯅꯅꯤ ꯅꯪꯁꯨ ꯆꯥꯔꯣ ꯖꯗꯥꯅꯤꯍꯦ ꯆꯗꯥꯅꯤ ꯈꯥꯞꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯥ ꯁꯤ ꯄꯦꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯣꯏ ꯅꯌꯥ ꯉꯥꯛꯁꯤ ꯉꯥꯡꯈꯩ ꯆꯥꯒꯦꯔꯣ ꯁꯦ ꯄꯩꯁꯥꯁꯦ ꯁꯤꯁꯦ ꯁꯤꯅꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯒꯥꯟꯙꯤꯅꯤꯅꯦ ꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯝꯆꯄꯤ ꯑꯅꯧꯕꯗꯨꯅꯤ ꯚꯥꯏ ꯃꯥꯅꯤꯅꯦ ꯍꯩ ꯄꯦꯗ꯭ꯔꯦꯛ ꯀꯥꯞꯄꯦꯃꯤ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩ ꯈꯤꯇ ꯍꯥꯞꯆꯜꯂꯧ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯚꯥꯏ ꯃꯥꯅꯦ ꯑꯅꯣꯛ ꯑꯝꯇ ꯎꯞꯁꯜꯂꯧꯒꯦ ꯂꯨꯄꯥ 10 ꯆꯤꯠꯇꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯂꯩꯅꯕ ꯄꯨꯔꯒꯦꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯏ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣই Good night, party boy. Good night. Oi, candle lamp pairake. Candle lamp pairake. Rom na natte. ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ Nungaire Kay. Sip talap. Yam tin ngoài. Candle đi. ꯏꯇꯥꯎ Kaidoore. Kay tawre. ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯦꯂꯦꯛꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ Sumine. ꯉꯁꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯌꯨ ꯊꯛꯄꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ Sumi.
ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯃꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯛꯑꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯥꯏ ꯂꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯈꯨꯠ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯤꯡꯗꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯂꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯃꯥꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯣꯛꯇꯗꯤ ꯊꯤꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤ ꯂꯩꯔꯝꯅ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯦꯡꯉꯨꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯄꯤꯁꯛ ꯄꯤꯛꯏꯉꯩꯗ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯑꯃꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯥꯏꯅ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯣꯡ ꯆꯥꯔ ꯃꯥ ꯃꯔꯨ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯄꯤꯖꯩ ꯃꯕꯨꯛꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯂꯨꯛꯇ ꯉꯥ ꯑꯔꯧꯕ ꯐꯨꯝꯃꯒ ꯃꯥꯅꯤ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤꯗ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯪ ꯁꯤꯒꯅ ꯄꯥꯝꯃꯨꯏ ꯅꯪ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯅꯪ ꯁꯤꯔꯕ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯋꯤꯅꯦ ꯃꯆꯤꯟꯁꯦ Yan kasaba. ꯌꯨꯝꯕꯧ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯨꯝꯕꯧ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ Tutrapa yang se. ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯏꯇꯥꯎ Ngame. ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯔꯦ ꯁꯤꯋꯥꯏꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎ Sakasi. ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯗꯤ Nungsiba. ꯋꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯏꯇꯥꯎ Hey. ꯀꯩ ꯋꯥꯅꯣ ꯏꯇꯥꯎ ꯕꯦꯛ ꯑꯃꯒ ꯊꯧꯁꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯥ ꯔꯝ ꯄꯝ ꯄꯝ ꯆꯤꯛꯀ ꯆꯤꯛꯀ ꯔꯝ ꯄꯝ ꯄꯝ